Halo teman-teman, ketemu lagi di video vlog saya. Mohon maaf saya sudah lama tidak membuat video untuk konten YouTube saya karena ada beberapa hal yang berkaitan dengan kegiatan yang membuat saya tidak sempat bervideo. Dan kebetulan hari ini di toko saya yang ada di Madani Bendo kedatangan amunisi baru. Ini dia Kyocera M3860, mesin yang unit baru ini. Nanti dia akan melengkapi mesin Kyocera saya yang ada di sini karena untuk unit yang lain sudah mulai waktunya akhir sehingga saya harus pengadaan unit baru. Dan di toko ini ada 4 unit mesin Kyocera, jadi ada M3660, kemudian M2040 nya 2 unit, dan di sini ada PA 2200. Dan salah satu mesin M2040 nya sudah mulai satu dan waktunya di akhir sehingga saya harus menyiapkan amunisi baru yaitu M3860. Hari ini akan kita unboxing seperti apa, nanti teman-teman bisa mengikuti video saya. Nah ini dia, kardusnya sudah kita buka. Kita akan lihat bentuknya. Ini ada unit mesinnya dan akan kita angkat ya. Nah ini dia unitnya M3860. Dan secara fisik dia sama dengan 3660, tetapi kemarin informasi yang saya dapatkan bahwa di 3860 ini untuk tabung ini ya, residu atau pembuangannya lebih besar. Dan memang benar ini tabung pembuangannya lebih besar ya. Nanti akan kita cross check dengan yang di sana. Kita cari dulu tabung pembuangannya di sana. Ternyata di unit ini kita dapat kelengkapan ini ya, ini tabung residunya, tabung pembuangan limbahnya, kemudian ada kabel power plus adapternya ini, kemudian kita dapat kabel USB. Sekarang kita mau lihat dulu pembuangan dari M3860 ini apakah lebih besar dari 3660. Ini pembuangan 3660, ini pembuangan 3860. Jadi memang terlihat perbedaan ukuran. Ya, lihat. Ini 3860, tabung pembuangannya lebih besar. Berarti nanti tidak sering membuang residu. Oke, terlanjutkan nanti untuk setting. Oke, sekarang kita akan tes mesinnya. Sementara kita lakukan dulu untuk setting dulu ya. Setting bawah ini mau kita isi dengan folio.
kaset satu kita setting cetak video. Oke, sudah. Sekarang kita lanjutkan, kita pasang tabung residunya. Ini dibuka ya. Nah. Agak menonjol. Terus kita pasang powernya di sebelah sana. Sudah, bismillah, kita nyalakan. Kemudian kita lakukan setting awal. Biasanya untuk setting awal kita hanya nyeting default paper, kemudian default sourcing. Jadi untuk settingan kertas, kemudian default pengambilan kertas. Hari ini tanggal 11 ya? Iya. 15.36. Karena saya tidak menghubungkan ke jaringan, makanya saya lewati saja tadi untuk setting networknya. Sekarang saya ingin nyeting ke tas dulu ya. Dan ini dan satu belum terbaca ya, sampai dulu. Sudah, dan satunya belum terbaca. Dulu deh. Ya sudah. Dia ini yang kaset satu folio, yang tray juga folio. Oh ya, untuk setting kaset jadi folio jangan lupa indikator tray di sini nih dibuat other ya, ini ya ditarik nanti yang bagian sini ini puter sampai dia di other ya, nanti cek. Kita cek ini masih proses adding toner tadi, kita mesti tunggu dulu. Kita sudah siap untuk mengcopy. Sekarang kita akan lakukan tes copy. Kita tes print dulu. Kita pakai kertas folio, kita pakai paper dari kaset. Oke, berhasil. Sekarang kita lakukan tes dari sini ya.
dari ADF juga oke. Oke, sekarang kita akan tes load papernya dari tray. Kita tes dari ADF dulu. Nah, kalau kita pasang kertas di tray nanti akan muncul di kertas seperti ini. Kita tinggal oke saja. Kemudian kita pastikan pengambilan kertas sudah dari tray ini ya, tanda tangan, ada simbolnya tangan. Oke, kita tes. Sip. Sekarang dari platnya dari pattern sini ya. Oke, kita masih dari tray, kita tes. Oke, nah, seperti ini. Oke, sudah selesai proses setting dan testingnya. Saya akan mereview sedikit tentang mesin ini. Nah, kebetulan saya dengan mesin Futura M860 ini secara spesifikasi mirip dengan 3660 alias bisa dikatakan kembar, hanya ada perbedaan di tabung pembuangan limbah tonernya saja. Jadi dengan seri M3860 proses pembuangan limbahnya akan lebih lama atau lebih jarang, sehingga proses kerja kita juga akan lebih maksimal. Dan tentunya dengan spesifikasi yang sama 3660 dan N3860 dia punya durability cetak yang tinggi dan bisa kita maksimalkan untuk proses kerja untuk mempelajari. Dan selama sama kayak 3660 sampai hari ini tidak ada kendala berarti, dan untuk proses pemakaian sehari-hari jarang sekali ada trouble ataupun hal-hal yang lain. Terima kasih sudah menyimak video saya. Jangan lupa subscribe, like, dan share. Tetap semangat dan salam sukses.